Ikigo BBN kijejwe kugenzura ubuziranenge kiri kumwe n'ishirahamwe rya Afrika rijejwe kugenzura ubuziranenge OSO catunganije inyigisho zo guhimiriza guhurumbira amategeko agenga OSO ku bidandazwa. Intumbero y'ishirahamwe OSO nuko kw'isoko rusangi rya Afrika hoshorwa ibidandazwa bikwije ibisabwa n'amategeko kugira ngo amagara y'abantu nahungabane nk'uko bivugwa na Professeur Severance Ndayikengera arongoye ikigo BBN. Atelier turimwo ni atelier yatunganijwe na ARSO, Organisation Régionale Africaine de Normalisation, nk'uko muvyumva n'abantu bariko baragira norme ku rwego rwa Afrika. Rero bariko baragira norme ku rwego rwa Afrika, uca wumva yuko muri ARSO isoko turiko turarondera twese ni isoko rya zone de libre échange continentale africaine, mwumva yitwa ZERCAF Burundi bwarinjiyemwo, nibaza ko ari mu 2021 turimwo. Rero iyo haje ibintu vy'amanorme Burundi buserukirwa na BBN, nico gituma iyi nama ARSO iriko iratunganya singaho iwacu Burundi gusa, iriko irayitunganya ni mu bindi bihugu vyo muri Afrika kugira ngo bahimirize abantu, la sensibilisation mu gifaransa, ku manorme ya ARSO, bumve yuko ARSO iriho igomba yuko kw'isoko ya Afrika hashoka ibintu bikwijije ivyangombwa bishobora guhiganwa, ivyonona amagara y'abantu, hanyuma n'Uburundi ku rwego rw'igihugu ntirusigwe ku rwego rwa Afrika. Hakaba hari intambamyi zitari nke zituma ibidandazwa by'Uburundi bidashorwa mu makungu nk'uko bivugwa na Professeur Severance Ndayikengera. Ibituma by'uko ibidandazwa vyacu bitagenda mu makungu bitagoranye ni vyinshi. Cyane cyane twebwe ikintu kitufata gose nuko BBN itari certifié système. Ni kuvuga iki? Hariho ama certification système international, iyo uyafise ivyo ukoze biremegwa n'ivyo wemeje bigashoka atangorane. Ico n'igibazo twamaze guhagurukira, nk'ubu turiko turarondera certificat système zishika 4 kandi tuzoronka vuba. Izo certificat système tuzironse, ayandi makungu arabimenya kuko turagira notification ku buryo ivyo tuzoshora vyemejwe na BBN bizoca bija haba muri ARSO haba ni mu yandi makungu, nta ngorane nimwe izohaba. Uburundi bukaba bwinjiye muri iryo shirahamwe rya Afrika itariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu 2022.